YouTube channel panin ah muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni June kha 16 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gen sukna nei ni. A masa in ah hih Tamu le Khampat kikal ci ahi zongin ah Kawlpi le Khampat kikal cih pen galkapte in ah galmai nawtna ong nei hi in ah, a diakdiak Kawlpi lam pan a paite bangin ah pen hih zah cu zong pen la zo khinta in ah, a lakna uh mante phutu kizaihnate khong zong social media ong thangkhia hi. Hih tawh kisai in ah June kha 13 ni nitak lam in ah hih zah cu pen a la khinta uh hi in ah, siansuahna zong nei khinta ahihnate SAC te i Telegram tungtawn in ah zong suahsakna ong neikhia uh hi. June kha 13 ni mah in ah zong pen khangnote lam pan in ah tai 50 le tai 5 lei khat zong pen khangnote lam pan in ah suksiatna ong nei mawk uh hi. Tua uh hangin ah zong pen nektuam zongte a dingin ah pen buaihuai mahmah, haksatna lianpi kituak in ah, hih lei suksiatna hangin ah pen mipite kigenthei tuam mahmah ahihnate zong social media kitheikhia hi. Hih lei kisuksiatna pen galkapte in ah Khampat Tamu zopna hi zongin ah Kawlpi tawh kizopna teng khempeuh pen a ukzawh nadingin ah nasiatakin ah galmai nawtna nei uh ahih manin hih lei susia leng pen tampi tak galkapte i galmai nawt dan pen haksatna om kawm ding cih tawh a susia uh hi kha ding hi. Tua hi in ah lei cih khawng pen a baih ziau a kilam hi het lo ahih manin ah mipi i tot theihna, mipi i zatzawk deuhna munte peuhmah pen a sukhuai het lo hi. A paisa hun bangin ah zong pen CDF Hualngo lamte in ah Laitui lei, Mansuang lei pen zong pen a thak pen suksiat dingin ah nasiatakin ah a hanciam khin uh ahi hi. Himah le Pasian i deihna om lo hi ding hiam, hih lei pen a tung tham bek kisia in ah, tu in ah PDF Zoland in ah zong pen hih a siate hoihtakin ah puah in ah a bawlsan laitak uh zong ahi hi. Tui hong khang henla hih a siatna munte pen hong pilhpilh leh lauhuai ding dinmun ah om kha thei ding cihna tawh a bawl uh ahi hi ci-in ah mipite i genna zong om hi. Tua ciangin ah Kawlpi lam kimat kihen vai tawmkhat gensuk lai hi lehang pen a beisa hun sangin ah kimatna pen hong khauh pai tektek bek tham lo in ah tunai huam a hong minthang khat bang ahih leh hih Dahkahsa SAC te i phualpi sunga ulian khat i ta khat pen hausate le Pyusawthi mimante tawh kigawmkhawm in ah na man kha bek tham lo in ah na vuak beh kha lai mawk uh ahih manin hih a man a makai hausapa pen thong zan 5 pen kikiasak hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah hih leh pen mipi khat in a genna Awngtitsa veng sungah Situ a kici veng makai khat, tua pa zong hih galkapte kimatna a kihel ahi hi. Dahkahsa phualpi sunga ulian khat i ta pen na man kha bek tham lo in ah na beng kha lai sawnsawn uh ahih manin hih teng tawh makaite lam pan in ah hih Situ a kici pa pen ni 5 sung pen Dahkahsa sungah thong kiasak uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih bangin ah uliante i tate na leng pen a matkhakna uh a hang ahih leh pen a tom in ah mi deih lua mahmah ta uh ahih manin ah kuakua kisai cih om lo in ah a lak theih bangbang uh a la hong suakta mawk hi. Tua dungzui in ah amau i uliante ta na leng pen a man kha uh hong suak hi. A paisa June kha 15 ni bangin ah zong pen sang a puak ding mate mi li mi nga kim bang saihtuai tawh sang puak in a pai pasal khat zong pen galkapte in ah na man uh ci mawk hi. Tua bangin ah a beisa sangin ah nasepnate uang lua mahmah ta uh ahih manin ah mipite pen a kisam valval ahih kei leh vaksuk vaktohna pen beisa sangin ah hong thupi tektek zaw ta ahih manin ah i kidop siam mahmah ding thupi hi. Hih June kha sung bekbek in ah Kawlpi huam ah pen mi 100 peuhmah pen mat ding sawm uh hi ci-in ah zong a genkhia om lai sawnsawn ahih manin ah pilvang tak omdan khawldan i siam mahmah hong kul kha ding hi Kawlpi a omte pen. Tu in ah banah Chin State lamah paito ding hi lehang pen Thantlang le Khalkha kikal kizopna ci zongin ah Thantlang khuasung mahmah zong pen SAC te in ah ukcipna a neih kik zawh nading uh in ah a paisa June kha kipat lam in ah nasiatakin ah Khalkha pan in ah hong dingkhia uh ahi hi. Hih a paite pen Thantlang a tung khinta uh hi in ah Thantlang khuasungah zong pen khangnote i omna mun le mual pawlkhat zong siansuahna nei-in tunai hom sung teng zong kido kikapna nasia mahmah ci hi. Khalkha lam pan in ah a paisa June kha ni 9 ni in ah Thantlang lamah mimal 300 bang pen a tawm pen khangnote i mun le mual lakna teng siansuah dingin ah hong kuankhia uh hi in ah June kha ni 10 ni pan in ah 15 kikal ni 5 sung kim pen kido kikapna na nasia mahmah hi in ah June kha 13 le 14 bang pen kidona pen nasia penpen in ah zong gen uh hi. Tu laitakin ah SAC te in ah Thantlang miuh laizang lama om ahi Jonmo veng sunga palikte i omna pawlkhat zong pen mun la khin ta uh inah hih Thantlang myo sung bekbekah mun 10 kim bang zong pen khangnote inah paisa inah mun le mual a om hi inah tuate zong pen tu laitakinah siansuahna a neih laitak uh zong ahi hi. Thantlang pen khangnote lam paninah a hih theih zo inah dalzawh nadinginah CDF Thantlang thuneite lam paninah mipite inah kisam vanlenate zong nong huh nong panpih ding uh kisam mahmah hi cinah zong pulakna nei to hi. Tua hinah hih Thantlang khawng pen mipi om nawn lohna khua khat hi mawk ta, gamlakpi a suak ta ih maninah CDF Thantlang ten zong a zawh lohpi ding khawng uh zong a kapkap huai khol lo hi. Bang hiam cihleh a lem a bai a kipan thaui thautang tampi tak bei lel a zo suak ding lah hi peuhmah lo ih maninah kap nawn kei le pen amau a dinginah a supna pen tawmtuam zaw kha thei ding hi. Tua cianginah Mindat zong pen SAC tenah ni 10 val bang pen nisiminah bom nasia takinah khiatinah inn pen tamsia mahmah hi. June kha ni 4 ni a kipaninah tuni tan ciang dong pen SAC tenah nisiminah pongzanga gik bom tangte cih banginah nasia takinah bom a khiatna uh hanginah Mindat mailam hitaleh a kimnai a kipanah Mindat sung mahmah zong pen inn sia lo sia tam mahmah inah mi na leng pen a sukkhak zong pawlkhat om hi ci hi. Galvai tuamtuam hang hitaleh internet lai haksatna hanginah inn sia tuazah ahi zong misi a liam tuazah cih ahi zong pen a hun la pen a pen a kithei pahpah lo ahi hi. Tua hinah Mindat SAC tenah lakkik zawh nadinginah nasia takinah a hanciam laitak hinah vanlam zong pen limzat mahmah inah Mindat myo sung mahmah zong pen bom pen ong limkhiat mahmah uh ahi hi. Tua cianginah Falam myone huam sunga om ahi Ngawnte i omna zawk deuhna maw, Suangdo khua pen tu laitakinah sang naupangte a beisa huninah sang pongman a ngeina banginah a kikah theih lohna, sang kihon lohna hanginah amau i kum tawh kituak loinah tan pen mate lai tan pen tawm mahmah uh hi. Pilna lam vaisaite lam paninah hih kum tawh a kituak lo tenah amau i kum tawh a kituak laitan a tutkik theih nading unah tukal sung pen Tedim a kipaninah Chin State sung hitaleh mundang tuamtuam tengah nasia takinah laihuanna, laiphi kikna a neih laitak uh ahi hi. Tua hinah hih amau i laiphi tan a phi nop zah uh pen phi dinginah a on vua ahileh pen amau tawh kum kituakinah tan pen a khangto ding uh ahi hi. Tua dungzuina pen hih Falam myone Suangdo khua a zong pen sang hih banginah laiphi dinginah a pai pen mimal pen 600 dektak kim bang pen pha ding uh hi ci hi. A masa inah minsian pia mi 633 om hinah tua sung paninah mi 587 pen laiphi inah va pai uh ahi hi. Tu laitakinah Tedim a zong pen nasia tak mah inah mi a 2000 kim banginah hih amau i kum tawh kituakinah laitan a neih theih kik nadinginah laihuanna a kineih ziahziah laitak zong ahi hi. Tua cianginah a beisa huninah Falam le Khalkha kikal kido kikapna sung paninah CNA te an puak mi nih pen galkapte inah na kap luminah a luangte pen tuni tan ciang makaite lam pan lakna nei nai het loinah a nai-a khuate inah lungnuam lo uh ih maninah a luangte uh pen lei sungah vui uh hi ci hi. Hih tawh kisai inah a kigenna hileh pen CNA sung paninah ong nusia mi nih pen Khalkha le Falam kizopna leitang tungah ong nusia uh hinah Yantharu a kici khuagei nai-ah pen a kikaplum ahi hi. Amau i lamgei ah a sihna uh pen a puan uh tungtawn inah CNA te ahihna a kitheikhia hi. Amau i sihdan tawh kisai inah khat in a genna ahileh pen galmai ah kido kikapna khangnote an nek tuidawn dinginah an puak inah a pai a ciah lam uh tak cianginah galkapte i kapkhakna paninah ong nusia uh ahi hi. Hih CNA mi nihte i luangte ahileh pen makaite lam paninah tuni tan ciang bangmah suahsakna nei nai lo inah tua bek tham lo inah hih a luangte zong kila lo mawk ahih maninah a kimnai khuate pen lungnuam het lo inah lemsa lo ahih maninah a lei sungah a phum uh ahi hi. Tuhun tak ciangin a thautawite inah amau i gal sungah a si a liam a site i min le puamte cih khawng pen official takinah a suaksak pen tawm mahmah hi. PDF Zoland te mahmah inah zong pen tu lamtak cianginah beisa daninah bangmah laisuahna pen ong nei nawn het lo uh hi. Lamkhat paninah a nu le pa na thei peuh leh cih khawng hinah pawlkhatte inah pen hih kido kikapna sung paninah zong pen amau official page Facebook na leng ah zong pen a suahsak ding uh lemsa lo, a suahsak ding uh pen haksa sa mahmah uh, bang hanginah haksa sa mahmah uh hiam, dahbih lo uh hiam cih banginah zong a huiphan ci dih a gensia zong om hi. a tamzaw in ah pen hih galvai limlim pen hih bangin ah pulak ding mate, mipi i theih ding cih pen a lemsa khit lo mate, mi tua zah si, tua zah liam cih pen mipite tawh kisai lo in ah a theihsak nop uh a, a si om le zong a innkuanpihte kiangah zaksakna bek pen nei leng pen galvai pen hoihzaw, bitna omzaw cih tawh PDF Zoland hi ta leh khautawi tomtomte khawng in ah zong a suahsak lohna uh pen tua hang hi zawk tuak hi. I a theih pak dingin ah Zakhaite mahmah zong pen myone tampi tak a lakna uah mi hih zah ka si uh hi, tua zah ka liam uh hi cih pen cikmah hoih in ah pen a suahsak om het lo maw. Tua pen galvai a dingin ah hoihzaw hi ci-in ah Zakhaite ngiat in ah zong pen a zat uh ahi hi. Falam myone sung panin ah galtai a om khat pen a inn a ciah kikna panin ah meisik khakna hangin ah a khelang khat pen kitan hi ci hi. Falam myone sung Sumlang khua hi in ah hih khua sungah pen a paisa hun a galkapte kiphualsatna om ahih manin tua amau i launa mun kim tengah mei pen a siah kawikawi hi kha ding hi ci-in ah mipite upmawhna om hi. Tua hi in ah hih Sumlang khua panin ah galkapte Falam lamah a pai gaih uh tak ciangin ah mipi khat pen a inn ciah kik in ah tua mun panin ah meisik kha ahi hi. Hih Sumlang khua zong pen kido kikapna le SAC te i inn halna tuamtuamte hangin ah inn 40 zong pen a sia mang a kangtum mang ahi hi. Mipi khat in a genna hi leh pen a puakkham nai lo mei pawlkhat zong pen tam mahmah lai ding ahih manin ah i kidop siam mahmah ding cihte zong pulakna nei hi. Mei a sik kha sanggampa hi leh pen tu-in ah Khalkha zatopi ah a kibawlsan laitak zong ahi hi. Tua hi in ah a dang galtai a ciah nuam tampi takte zong pen a khuasung uah hih bangin ah mei om lai ding hi, om ding hi cih launa tawh pen tuni tan ciang dong a ciah lo zong tam mahmah hi. Hih hong nusia sanggampa ahih leh pen kum 57 a pha khin khat hi in ah ta thum zong a nei khin khat ahi hi. Hih Sumlang khua pen Falam tawh tai 10 le tai 4 bang a kigamlatna om khua khat zong ahi hi. A paisa June kha 13 ni in ah zong pen Matupi myone sung Ngalai khua ah hih bangin ah galtai in ah ciah khin sanggampa khat mah zong pen meisik khakna hangin ah a nuntakna hong bei lawh khin zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang ah paito ding hi lehang pen a paisa in ah ZNA te in ah Suangsang Pa Mang, Pa Ngaih Mang pen kaplum hi ci-in ah ZRA le Eastern te lam panin ah pulakna hong nei khia uh hi. Tua dungzui mah in ah zong pen June kha 14 ni in ah ZNA te in ah official takin ah laisuahna hong nei khia in ah bangci dan in ah gen uh hiam cih leh Pa Pau Ngaih Mang sihna vai tawh kisai in ah ZPCC, ZRA le Eastern thautawi kipawlna in ah ZNA te kaplup hi cih mawhpaihna thu nong tangko khia uh hi. Tua thu tawh kisai in ah ZNA in zong khutkhialh lohna thu kician takin ah kong suahkhia khin zo ta uh hi. Tua ahih manin ah Pa Pau Ngaih Mang sihna thu thuman thutak a piankhiat nadingin ah a kisem in ah a kihanciam toto ahi hi. Tua mah bangin ah ZPCC, ZRA le Eastern in zong kician takin ah na kan uh a, Pa Pau Ngaih Mang kihona phone number tawh kimuhpih dingin ah a kiciampihte i kaplup hi ding cih muanmawh mi kician takin ah na thei khin uh cih thu zong ka na za uh hi. Ahi zongin ah ZPCC, ZRA le Eastern in ah tua khutkhial mi teng thei khin napi in ah ZNA te i khutma hi ci-in ah mipite zakna pen mawhsakna nong tangko den uh hi. Tua ahih manin ah Pau Ngaih Mang sihna tungtang ah thuman thutak thei pipi mah in ah paulap tuamtuam zong ZNA pen hong kap nuam hi zaw ding hi cih muhkhiatna kinei hi. Tua ahih manin ah thuman thutak dinpih in ah Pa Pau Ngaih Mang sihna tawh kisai khutkhial lo hi cih kician takin ah kipsakna nei khin na hih manun tua mateng in ah a manlang thei penin nong tangko khiat ding uh ka deih uh a, a kisai khol lo ZNA te tawh nong mawhmat nawn loh nading uh kong ngen uh hi ci-in ah ZNA Zomi National Army te lam panin ah Pa Pau Ngaih Mang i kithahlup vai ah pen ZNA ten nong ngah uh pen ahi het lohna no mahmah in ah zong na thei a, tuate na kan khin ta uh a zong na man khin ta uh ahih manin ah hih ZNA te tawh kipawl cih vai ah pen ko ka pau loh lam uh pen nong genkhiat ding uh pen zong ka lunggulh mahmah uh hi. Tua bangin ah ka pau loh lam uh thei pipi in ah nong kaplup nop manun ah mate, nong kap nop manun ah hih bangin ah nong ngawh uh hi. Mipite zakna hih bangin ah hong ko hi uh teh ci-in ah ZNA te lam panin ah pulakna hong nei khia uh ahi hi. Tua ciangin ah ZRA le Eastern te lam panin ah zong pen June kha 15 ni in ah laisuahna hong nei khia uh hi. Bangci bangin ah laisuahna hong nei hiam cih leh a beisa June kha ni 9 ni in ah Pa Mang kithahna tawh kisai in ah ZNA thautawite le a kizoppih mithatte pen kician takin ah kikanto pai in ah Tuithang khuami Kap Lian Mang, Cinsa khuapi tapa pen Tuithang khua kiman in ah mawhpaihna sang pen kipia hi ci-in ah ZRA le Eastern te lam panin ah genkhia uh hi. Hih mawhpaihna sang pen cih tak ciangin ah sihdan pia uh ahi hi. ZRA le Eastern te in ah Zomi sungah thautawi khat bek om ding cih thukhun a omsa zui in ah kikalsuan a, Zomi sungah bitna le daihna om nading vaihawm laitakin ah gamdang pan bangmah thuthei cian lo pawlkhat in ah mailam hun a bang hong piang thei ding cih theikhol lo in ah tualsung panin ah migina lo pawlkhatte panpihna le thapiakna hangin ah ZNA thautawi hong piangsak uh ahi hi. Zomi nam sungah kithah, kivuak, kisatna, sisan naisan luanna kideih lo in ah dai diden ah i om laitakin ah sihna le sisan luanna thu hong pian ciangin ah na kisa mahmah hi. ZNA thautawi migilo pawl in ah pen Zogam Zolei zun ding cih paulap in ah i melma i galte tungah khutkhial ngam lo napi uh in ah tualthahna ahi ZRA le Eastern National Hawka Pa Pau Ngaih Mang tualthahna hong nei masa uh ahih manin ah hih tawh kisai in ah action lakna hong pai toto ta ding hi. ZNA le a kizoppih khempeuh Zomi sung na om lai uh leh na khawl ta un. Hih laisuahna thudon lo in ah thumang lote na tung uh ah thu le la hong tun a leh nomau mah in ah mawhpuak na la ding uh hi ci-in ah ZRA le Eastern te lam panin ah hih Pau Ngaih Mang mawhpaihna sang pen sihdan a piakna tawh kisai in ah hih bangteng hong pulak khia uh ahi hi. Hih a pulak khiat zawh uh a nitak lamtak ciangin ah June kha 15 ni mah in ah pen Kap Lian Mang thatlum ta, si ta ahihna kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Tuithang khuami Pa Cin Za Khup i tapa maw, Kap Lian Mang pen ZRA le te in ah Pa Mang Suang Sang kithah vai-ah kihel hi cih tawh a mat uh hi in ah June kha 15 ni in ah mawhpaihna sang pen hong pia pah in ah tua dungzui mah in ah si ta in ah hih tawh kisai ZRA le te lam panin ah Tuithang ZRA le Tuithang khuahausa te hopih in ah misi na deih vua leh Tonzang khua khungah hong la un ci-in ah hopih uh hi ci hi. Ei Zomi tektek ei le ei pen a citawm mahmah lai in ah ahi zongin ah kilak kilem het lo banah khat le khat phuk kilaknate hih bangin ah hong kinei toto mawk le mailam ah pen Zomite dinmun ding pen khasiat huai mahmah ding maw. Tua hi in ah hih sanggampa Kap Lian Mang pen a beisa hun in ah amah ZRA le Eastern ah zong a lut khinsa hi tuak maw, tua mun panin ah a kikhawlsak a ci zong om hi. Tua hi in ah hih sanggampa i luang pen Tuithang makai tomtomte kizaksak tak ciangin ah mawtaw tawh va pai pah uh in ah Tungtawng khuagei ciangah va la uh hi in ah nitak nai 6 pawl in ah inn lo lomlum tung hi ci-in ah kitheikhia hi. Lam khat panin ah a beisa hun in ah padal sihnate ahi zongin ah a si tuamtuam om tak ciangin ah tua hang tua hang hi ci-in ah official takin ah thupulakna cihte pen om het lo hi. Ahi zongin ah tua Vailian ah pen Pa Mang thahsak cih zaza kihel cih pen thei uh ahih manin ah hih Tuithang Kap Lian Mang pen sihdan a pia uh hong suak hi. Kisai in ah Joshua Zomi bangin a genna ahih leh pen Pa Mang hong thahsak mi lite lakah mi khat pen kiman zo ta in ah sihdan thukhun zong kipia khin ta hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih Pa Ngaih Mang i sihna vai tawh kisai in ah a man ah a suahdan a ki-et tak ciangin ah a lu pen a kisatna zong liam mang in ah tua bek tham lo a kikaplupna zong kimu hi ci-in ah zong a luang a mute genna zong om maw. Tua in ah ZRA le te in ah a vuaklup khit uh tak ciangin ah hih bangin ah a kaplup dan in ah a koih maw koih lo cih bel thei lian khang in ah maw. Joshua Zomi in ah bangci bangin ah genkhia lai hiam cih leh Pa Mang hong thahsakte lakah mi khat pen sihdan kipia khin zo hi. Hih vai tawh kisai nasepnate kikhawl lo ding a, a kisai khakpih khempeuh zung panin ah hong kilongkhia ding, hong kikankhia ding cih thute kong zasak uh hi. Tua ahih manin ah thautawi khat le khat kikal sungah thupiang pen a pualam mite gen loh, innkuanpihte nangawn in ah bel bangmah theikim zo zenzen lo uh ahih manin ah upmawh thu tek tawh online khawngah na ciakciak loh ding uh zong hoih ka sa hi. Mangpu pen Delhi panin ah hong ciah in ah ZNA a lut pen kal nih pha nai lo hi. Hun paisa in ah Thomas hih ZNA makaipa in ah pen Pa Mang that dingin ah a sawl a ut lote zong kithei khin zo hi. Tua ahih manin ah civil mi le innkuanpih tanaute dongin ah Zogam galkapte le hih damiah ZNA kikal thu pen na theih uh tam het lo ding a, koi ah zong pen a kigengen nuam lo ahih manin ah upmawh le zuau thu gen khawng tawh kuamah peuh pen kidawm thei leng uthuai i sa hi. Hun a paisa kipan ah Zogam galkap makaite in ah mi vua ding, mi that ding in ah a kuamah kisawl ngei lo hi. Zukham pawlkhat le makai neuneu pawlkhatte a ut bangbang in ah na gamta thei zel uh ahih manin ah Zogam galkapte in ah minsiat lawh den hi. Amaute gamtatnate zo ngeina tawh kithum den in ah hih bang i khua i tui a dingin ah a nawngkaite pen kikhawlsak khin mang ta in ah, tua banah makaite i theihpihna tawh nasepna pen kician takin ah a kitheih ciangin ah a kisem in ah zong a kipulak khia ahi hi. Zogam sungah ZNA te in ah SAC do sawm hi lo in ah CNF do sawm zong hi lo uh hi. A do sawm taktak pen ui tungah pen hong khutkhial masa ta uh hi. Tua ahih manin ah gamsung gampua hi ta leh hihte vai tawh a kinah vawh kha khempeuh a manlang takin ah a kihel kha nuam peuhmah uh leh a diakdiak in ah na tu na tate khawng zong om khak zenzen a le zong pen khawlsak huai mahmah ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua hi-in ah hih sanggampa pen den a gensa mah bangin ah ZRA East ten ah zong pen tawlkhat zong mah om khin hi-in ah, hih den a Joshua Zomi in a gen tak ciangin ah ZRA panin ah a kikhawlsak khin khat zong hi-in ah Delhi panin ah hong ciah ZNA a lut zawh pen kal khat kim zong pha nai lo hi ci-in ah a genna i et tak ciangin ah hih ZNA pen a lut loh pen a tamzaw in a kigen. Ahi zongin ah ZRA te lam panin ah zong ZNA pen hua mahmah uh ahih manin ah a minsiat theih nadingin ah a paulap tuamtuam a nei uh hi kha ding hi ci-in ah zong upmawhna zong om maw. Tua hi-in ah mailam ah hih bangin ah kithahlup zeuhzeuhna, sihdan piakna leng dong dingin ah nasepna cihte pen Zomi sungah om nawn het loh ding zong lunggulh huai mahmah hi. Tua lo Zogam sung host ding lo i gen pak ding om kei in ah tua teng tawh tuni thuthang i gennate a mansak hi ni leh.